Nawˬ mawˇ leh, hk'aˬ hk'e leh G'uiˬsha chiˇ mvuh tehꞈ chiˇ mvuh liꞈ ka naˇ ve 150 le, g'uˇ suhˍ k'oˆ ve mehˍ le. พระคัมภีร์สดุดี 150 บอกว่า ใช้เครื่องมือต่างๆ ที่จะนมัสการแล้วก็ถวายเกียรติพระเจ้าได้ เพราะฉะนั้นก็ ดูเจ้า อันนั้นเจ้าภาพเหรอ ก็วันนี้เขาดีใจมากที่มาเป่าแคนที่เต้นแล้วก็ถวายแด่พระเจ้า สรรเสริญพระเจ้า ก็เขาอ่านหนังสือไม่ได้เนาะ เทศนาไม่ได้ก็เขาจะถวายเกียรติพระเจ้า ก็ใช้อุปกรณ์อันนี้ Chi teˇ yanˇ, g'a ji a la k'o lehˬ, iˉ maˇ k'awꞈ nawˬ hk'a dehꞈ k'awꞈ hpaˍ taˍ yoˬ laˇ. Yawˇ ve awˬ shiˉ awˬ ka nawˬ g'a yuˬ a ve yoˬ le. Ngaˬ hui chaw liˇ vaˇ liˇ ve awˬ shiˉ awˬ ka yuˬ ve awˬ taꞈ a. Yaꞈ hk'aˇ hehˉ k'awꞈ mvuhˇ yeˬ laˬ ve awˬ shiˉ awˬ ka maˇ daꞈ teˇ hkui tiˉ g'a ji laˬ ve le. A shu yawˇ ve yaˇ g'a hk'a dehꞈ k'oˆ piˇ a, a hk'aw chi g'uˇ ve maˇ heˆ a k'oˆ piˇ mehˍ laˇ. A ma hpfuhˍ g'uˇ ve k'o yawˬ hk'aw k'o maˇ heˆ a le. A hpfuhˍ pawehˇ te ve mehˍ le. Nyi a shu teˇ maˇ mawˬ cawˇ ve hk'a dehꞈ nyi. Yawˇ hawˬ ve mehˍ leh k'o iˉ te leh le. K'oˆ paˇ a k'awꞈ k'oˆ piˇ hawˬ ve mehˍ leh k'o. K'oˆ teˇ k'o k'awꞈ nyi ve tawˇ paˇ le, hk'e a te te le.